Parolas verso vio la naskic urbo de Esperanto. Coran saluton ge signoroi en la 1142. Esperanto el sendo el Varsovio. La 8 de februaro 2022 bonvenigas vin Barbara Pietrzek, Krystyna Grochocka, Milada Szwedo, Maciej Jaskot kaj Tomasz Miller. En niej aktualaĵoj ni inter alie informas pri ĉiam pli granda populareco de pretej manĝoj liverataj laŭ individua mendo. Kaj nian sciencbultenan temon ni dediĉas al misteraj gravitaj ondoj en la tera atmosfero esplorataj de NASA. Hodiaŭ post kelka paŭzo ni invitas foliumi kun ni kelkajn Esperanto-gazetojn. Komence aŭdiĝas nia informa bulteno. La Ucraina registaro informis pri forigo de la blokado de la fervoja trafiko al Pollando. Novaj principoj enviviĝos la 10 de februaro. Ili koncernas la malpermeson el la 20 de januaro pri enveturigo de varoj al Pollando el Azio. Ukrainio ĝis nun pravigis tion per infrastrukturaj laboroj. Tamen oni kelkfoje ligis la blokadon kun la kontingento de vojtransporto alasita de Pollando por Ukrainio. La 31 de januaro, laŭ la iniciato de la pola kaj ukraina prezidentoj, okazis renkontiĝo de la ministroj por infrastrukturo de ambaŭ landoj. Krom forigo de transitblokado por varoj destinitaj al Pollando, estis atingita interkompreniĝo pri grandigo de la kontingento de la ukrainaj varoj en la vojtransporto tra Pollando. Ilia nombro kreskos de 160 ĝis 200.000. La rapporto de Global State of the Consumer Tracker, prilaborita de la Consil Firmao del Watt, ec 46% de poloi resignas pri iom grandai elspezoi. Pli ol 39% opinias che tiu situazio ne shangigios dum la plei proximai triaroi. La rapporto el montras che ec de octobro 2021 je 4% gis 52 malcrescis securezo sento. Ciu kvina enketito esprimas timon, ĉu kapablos reguligi kurantajn financajn devontiĝojn. Pli ol 43% rimarkas la prezokreskon rilate ĉiujn varojn, plej multe tio koncernas ĉiutagan butikumadon. Samtempe malgraŭ tio, ke poloj uzas la publikan transporton, eĉ 45% konsideras aĉeton de nova aŭtomobilo. La hejma izoliĝo dum la pandemio kaj distanca laboro de multaj laborantoj kaŭzis grandan interesiĝon pri skatola liverado de pretaj manĝaĵoj al individuaj klientoj. Laŭ esploroj menditaj de la firmao Kukua Healthy Food en la limperiodo inter septembro kaj oktobro, rezultas ke 21% de personoj, kiuj almenaŭ unu fojon utiligis la oferton de pretaj manĝoj, nun mendas ilin konstante. 37% de poloj intencas provi ilin. La hejma izoliĝo dum la pandemio inter la ĉefaj kaŭzoj utiligi la skatolan dieton mencias la avantaĝojn de salubra, sanfavora nutromaniero kaj mankon de tempo por butikumado kaj memstara kuirado. Pishne.polo, la gvida sur la mercato de retai mangio mendoi, kiu havas 3 milionoin da usantoi, kai dec 3 mil kunlaborantain restauratioin, notas ancau vastigion de interesigio de la clientoi pri diversai cuir artoi. La plei popularei actuale estas la greca, usona, kai taia. La preferata plado estas pizzo.
parolas Esperanto Radio Varsovio. Larmoi versicas el mar iunai oculoi, arminum sentita foto sen color. Iem vi ridetas inter la geiunuloi, certe vin visitis tranquilla hor. Tiu ci staras, eble via nepino, pri morticio via mi informis ci. Caia misteras tempo turno destino, yes, aspectas ci de la vinso si. Cune vivus ni, se pacus histori, estis modesta la espero. Sed desigis for, et homo in te favor, lando divida mare erro. Humito mirdo te libero, no arte vugu cu fiero, porque atingu dis serena la ciela sopiro ciam cum fide. Fragmenton de la canto Birdo sur la muro de Hiroshi Nobukuni cantis Amira-chan. Varsovio daurigas la Esperanto elsendon per la scienzbultena temo. NASA esploras misterain gravitain ondoin en la terra atmosfero. Gi pretigis tiu cele specialain balonoin, sur kies ferdekoi trovigis sep cameraoi registrantai altclassain bildoin, lidaron, instrumenton por lasera mesurado de forai obiectoi, kai memorbankoin cun la capacito de 32 terabaitoi. Dum quintagoi, ili observis la suprain tavoloin de la atmosfero, ella altezo de prescau 80 kilometroi super la areo inter Skandinavio kai Kanado. Oni akiris 6 milionoin da fotoi, kai elektis 120 terabaitoin da enorme valorai donitajoi. La observado koncernis famain kai belain argentain nebuloin, kiui aperas en mesosfero super la polusai regionoi, aparte en junio kai julio. Ili estas cetere videblai ancau en Pollando. La atmosferae gravitae ondoi ne estas videblai por la homai oculoi, sed dankal la argentae nebuloi eblas sekvi ilian kreigiadon kai disvastigiadon en la atmosfero. Ili transportas energion el malpli altai partoi de la atmosfero, creante turbuladoin. NASA sciencistoi koncentrigis pri tiui aperantai plei supre, sed meteologio notas ancau tiuin pli proximain alla tero. Ili aperas exemple super oceanoi, kie ili kutime ne trovas gravain baroin, la atmosfero estas stabila, la aerfluoi arangigas horizontale en ideala maniero. Tamen, kiam ili pasas super la vulcanai insuloi, ili subigas al misformigioi. Tia baro causas creigion de la tiel nomata atmosfera gravita ondo, kiu disvastigas ec je pliai centoi au miloi da kilometroi gis kiam la ondofrequenteco malkreskas. La clarigo de tio, kiel ili creigas en la suprai tavoloi de la terra atmosfero, helpos compreni procesoin de kiui dependas la veterkondicioi sur la tuta planedo. Ni daurigas la programon de la Pola Retradio en Esperanto.
Universala Esperanto Asocio partoprenas en unu plia projekto subvenciita de Europa Unio nome Vortoj, kiu disvolviĝos kadre de la programo Erasmus Plus por bazlerneja edukado akceptita de la Slovaka Nacia Agentejo de Europa Komisiono kun la suma budžeto de 196.503 euroj. Vortoi estas elpensita kai kun ordigata de E, Helico, I, kai UEA estas unu el la partneroi. Gia cefa celo estas disponigo de interaga computila ludo por lingvolernado en noviga maniero. Sukcese testita beta versio originale en Esperanto kai bazo por la subvenci peto iam estis presentita dum quelcae eventoi, inter ili la 75a Internacia Junulara Congresso en Liptovský Hrado, Slovakio de 2019. Kiel Europ Unia projekto, Vortoj dauras du jaroin. De la 1 de januaro 2022 gis la 31 de decembro 2023. Dum tiu tempo la partneroi devos plenumi diversain taskoin, inter alie funkciigon de la ludo en 11 lingvoi. La partneroi estas E, Helico I, el Nova Dubnica, Slovakio, UEA el Rotterdamo, Nederlando, Cultura Esperanto Asocio, KEA el Budapesto, Hungario, Inalco el Parizo, Francio, kai privata lernejo Nova Dubnica el Nova Dubnica, Slovakio. Tri el la kvin partneroi estas Esperanto organizajoi. UEA aparte kunlaboros pri tradukado, testado, programado kai fine pri la diskonigo de la ludo. La projekta retejo estas Vortoj.net, nur en la slovaka plurlingva versio prepariĝas. Parolas Varsovio, la naskič urbo de Esperanto. Quelca tempo passis post mia promesso retro rigardi alla somera numero delle mode de Esperanto, iom optimisme mi attendis pliain fisicain Esperanto periodagioin, cai effettive jus venis fisica la januara Esperanto revuo, quancam gia elektronica versio, same kiel tiu februara, estas elsuteblai ce uea.org. En la januara numeron conducas amplexa messaggio de UEA presidente Duncan Charters, kia estas progresso por UEA. El tiu messaggio mi ŝatus citi hodiaŭ en la komenco la vortojn de la prezidanto, kion faris la estraro de UEA por plifortigi la asocion. Duncan Charters elkalkulas. Ni nutris kaj komencas havi financan stabilecon per forta redukto de kostoj. Ni samtempe zorgis pri financaj sekvoj por niaj fidelaj oficistoj. Ni klopodis kaj grande parte sukcesis reteni la antaŭajn servojn de la asocio. Ni planas por estontaj plibonigoj de pluraj el tiuj servoj per elekto de novaj vojoj. Per la costo reductoi ni povas garantii la pluvivadon de la asocio cae giei servoi. Ni samtempe zorgis pri crescigo de rimedoi per strategia varbado de donacioi cae aligioi, propono de novai servoi, ciel la virtuala congresso, cae successo ce du subvenci petoi cun partneroi. Ne havos pro tio la eblon disvastigi la lingvon per pli diversi rimedoi.
Ni havus asocion orientitan al evoluo kaj agnosko de nia kapablo kontribui al nia mondo. Ni rekonceptis la strukturon de la asocio por plej efike utiligi niajn rimedojn. Ni ne hezitis proponi historiajn ŝanĝojn pri la centra oficejo por pli efike servi. Ni ekzempligis kunlaboremon inter la estraranoj kaj niaj diversaj asocioj kaj grupoj. Ni komunikis per oftaj gazetaraj komunikoj kaj aliaj rimedoj. En decembro la nombro de gazetaraj komunikoj atingis la mejloŝtonan ciferon de 1,000. Ni donis al niaj redaktoroj maksimuman liberecon por plibonigi la revuon. Ni subtenis aldonan kaj pli neformalan komunikadon en la reta revuo de UEA. Ni okazigis pli da konsidoj kaj informkunvenoj por la gvida komitato ol iam antaŭe. Ni dediĉis specifan tempon kaj klopodojn por UNESCO-rilataj eldonaj projektoj. Ni atentis la situacion de la landaj asocioj kaj la neceson plifortigi ilian agadon. Ni dediĉis tempon al la malfacila demando de copyrighto de la nomo Esperanto. Tiom el la fragmento de la rapporto de Duncan Charters, kiun li calculis kiel la pasintjarajn atingaĵojn de UEA estraro. Amaso da positivaĵoj, kiujn konkretajn fruktojn kaj evoluojn ili alportos en 2022, kiu devintus fariĝi la elektojaro, tion sendube Esperanto-komunumo sekvos atente. Sed kiel menciite en konduke apudas min la veninta ankoraŭ en decembro somera numero de la revuo de francaj esperantistoj. Mi ne estu harfenda. La numero en lerta maniero kunmetas temojn, kiuj rilatas al la movada aktivado de francaj esperantistoj tra la jaro, en la situacio kiam apenaŭ post la pandemio denove povis okazi fizikaj renkontiĝoj. Do kvankam iuj raportoj ne estas freŝdataj, sume ili kovras multajn interesajn eventojn kaj iniciatojn, kiel la informon pri lanĉita en 2021 nova retbutiko, pere de kiu eblas aĉeti ne nur librojn, sed ankaŭ varbmaterialojn. La prezidanto de Esperanto France, Bruno Flachon, alvokas utiligi la modernajn kaj kvalitajn materialojn, kiujn la asocio disponigas por la loka agado. Sed mi koncentriĝu pri ampleksa artikolo rilata al la lingvoinstruado de profesia lingvoinstruisto Edmond Ludwig, artikolo titolita Kiam juna instruisto pri fremda lingvo lernis ankaŭ Esperanton. Kiel miam atentigis lastfoje, temas pri autobiografia artikolo, en kiu la aŭtoro proksimigas sian vivovojon, en kiu la knabo kreskante en letoso de plurlingvaj dialektoj en la orienta Francio, la francan lernis nur en lernejo, kaj en la favora etoso de la familia hejmo malferma je frateca kunlaboro de eŭropaj popoloj, fariĝis finfine instruisto de la germana lingvo. Tiu laboro interalie ligiĝis kun apliko de la aperintaj novaj instrumetodoj, aŭdo-videj metodoj, kiuj ebligas dum la lingvoinstruado peri al la lernantoj ĝustan akĉenton kaj plibonigi al ili aŭdo-kapablon. Edmond Ludwig, l'autore dell'articolo, ne volis farigi passiva peranto della nova metodo, sed propria haute desiris sperti che li mem lernas novan lingvon. Cai tiu lingvo farigis esperanto, kiel scribas Edmond Ludwig, li lernis la lingvon tamen sen audohelpiloi cai pronunz controllo. Por mi la plei atento captei concludoi dell'autore estas che acquiro de giusta pronunciado de Esperanto eblas, et ciam ogni ne disponas pri registritei texto cae exerzoi post nur aplico de pronunci reguloi, almenau por europano. Cae secfem, ancau per tradizia lautraduca metodo, scribas Edmund Ludwig, eblas lerni Esperanton
cae gin flue paroli, condice che oni maestru la grammaticon de sia denasca lingvo, cae applicu la vort construain reguloin de la internazia lingvo. Laula vid puncto de nia radia laboro, gravas por ni la concludoi de Edmond Ludwig pri la tammena utila ascolti radio el sendoin, cae alien registrarin, por compreni rapidan parolon, por utiligi la audovidan materialon, por ausculti la lingvon. La autoro pravas, che daure la plei granda parto de instruistoi pri Esperanto estas ne profesie instruistoi. Tial, apartan atenton, meritas lia instigo sekvi la consiloin en la gvidlibroi de diversei metodoi. Tiel regula studado parola cae scriba garantios alla lernantoi rapidain progressoin. Per ogni riguardo, en quelcaen Esperanto gazeto in affinitas, ge signori, nia 1142 Esperanto el send el Varsovio, cun plesuroni legos viein recenzein, commentoin, cae opinioin, pro ciui ni anticipe dancas. Signorinoi cae signori, gis la raudo.